Pernah merasa lelah karena harus menjelaskan semuanya tentang kenapa kamu berubah, tentang kenapa kamu menjauh. Padahal, kamu cuma capek jadi orang baik yang disakiti berkali-kali. Kadang, diam adalah cara paling damai untuk menyelamatkan diri. Bukan karena kalah, tapi karena kamu sudah cukup dewasa untuk tidak membalas. Orang-orang hanya melihatmu diam, padahal di balik itu, kamu sedang menyembuhkan sesuatu yang bahkan tak bisa kamu jelaskan dengan kata. Bukan dendam yang kamu rawat, tapi luka. Luka yang kamu peluk sendiri saat tak ada satupun orang yang bertanya, "Apa kamu baik-baik saja?" Namun kamu mulai sadar, tidak semua orang layak tahu cerita kamu. Tidak semua pantas melihat prosesmu. Maka, kamu memilih jalan yang paling sepi. Membenahi diri dalam senyap, tak perlu kata-kata indah. Cukup tindakan nyata, cukup perubahan perlahan, biar semesta yang berbicara nanti. Upgrade diri itu bukan tentang pamer, tapi tentang kesadaran bahwa kamu berhak hidup lebih tenang, lebih damai, dan lebih berharga. Bukan untuk mereka, tapi untuk dirimu sendiri. Kamu memilih jadi lebih kuat, bukan karena kamu tak punya luka, tapi karena kamu tak mau luka itu lagi-lagi menghancurkanmu. Kamu mulai menjaga tidurmu, mulai selektif dalam memilih siapa yang boleh masuk dalam hidupmu. Bukan karena sombong, tapi karena kamu mulai paham energi kamu terlalu berharga untuk dihabiskan pada orang yang hanya datang untuk menyakitimu lagi. Ini bukan balas dendam, ini revolusi jiwa. Karena kadang luka bukan datang dari orang asing, tapi dari mereka yang kita beri segalanya. Dari sahabat yang berubah, keluarga yang tak paham, atau pasangan yang pergi tanpa alasan. Lalu kita duduk diam, pura-pura kuat, padahal hancur pelan-pelan. Tapi di situ, kamu mulai berubah. Ada titik di mana kamu tak ingin menjelaskan apa-apa lagi. Bukan karena pasrah, tapi karena kamu mulai sadar bahwa keheningan adalah bahasa jiwa yang paling jujur. Kamu belajar berdamai dengan kecewa, menata ulang langkah, dan perlahan, kamu bangkit. Mereka mungkin masih bicara di belakangmu, masih meremehkan, masih tertawa atas luka yang dulu mereka buat. Tapi satu hal yang tak mereka tahu, kamu sedang membangun versi terbaikmu dalam diam, tanpa pamer, tanpa dendam. Dan upgrade diri bukan soal baju mahal atau kata-kata bijak di media sosial, tapi tentang bagaimana kamu memperlakukan dirimu sendiri saat tidak ada yang memuji. Tentang tidur yang cukup, air mata yang kamu lap sendiri, dan niat yang kamu jaga, bahkan saat semangat nyaris padam, dan kamu tak butuh pembuktian di depan mereka. Kamu cuma perlu menjadi orang yang kamu sendiri banggakan saat bercermin. Lihat matamu. Kamu masih di sini, berdiri walau hampir tumbang. Itu artinya, kamu lebih kuat dari apapun yang pernah menyakitimu. Perlahan kamu berhenti menyalahkan diri sendiri. Bukan kamu yang salah karena terlalu peduli, terlalu jujur, atau terlalu setia. Kamu cuma sedang belajar bahwa tidak semua orang akan mencintaimu dengan cara yang benar. Dan itu bukan akhir. Itu awal dari mencintai dirimu sendiri tanpa syarat. Mungkin dulu kamu ingin membuktikan sesuatu pada dunia, tapi sekarang kamu cuma ingin damai. Damai saat bangun pagi, damai saat duduk sendiri, damai tanpa validasi siapapun. Itu artinya kamu sudah mulai pulih. Dan pemulihan adalah bentuk kekuatan paling sunyi. Orang-orang mungkin tak sadar betapa kuatnya kamu. Tapi kamu tahu, setiap hari kamu melawan rasa ingin menyerah. Setiap pagi kamu memilih bangkit, walau semalam kamu menangis diam-diam. Itu bukan kelemahan, itu keberanian yang tidak semua orang punya. Upgrade diri bukan soal menjadi hebat dalam semalam, tapi tentang memilih tetap jalan, bahkan ketika langkahmu gemetar. Tentang tak menyerah, walau hidup kadang tak adil. Tentang tetap percaya bahwa kamu layak bahagia, meski pernah dihancurkan berkali-kali. Mereka bilang kamu berubah, padahal kamu cuma lelah jadi versi dirimu yang dulu. Versi yang terlalu takut ditinggalkan, terlalu sibuk menyenangkan orang lain. Sekarang, kamu belajar berkata tidak, belajar berhenti, belajar memilih dirimu, meski harus sendirian. Dunia tidak perlu tahu prosesmu,
Cukup kamu yang tahu berapa kali kamu gagal tapi tetap mencoba, berapa kali kamu hancur tapi tetap bangkit. Biarlah semesta yang mencatat, karena sejatinya pertumbuhan yang paling kuat lahir dari rasa sakit yang paling dalam. Ada kalanya kamu bertanya, kapan hidup ini jadi lebih ringan? Dan jawabannya bukan nanti, tapi saat kamu berhenti menunggu orang lain mengerti rasa lelahmu. Saat kamu memilih bangkit karena kamu sadar, tidak ada yang bisa menyelamatkanmu, kecuali kamu sendiri. Kamu bukan korban, kamu penyintas. Dari luka, dari pengkhianatan, dari semua rasa kecewa yang tak sempat dijelaskan. Hari ini kamu memilih bertumbuh, bukan tenggelam. Kamu memilih pulih, bukan membalas. Dan itu bentuk kemenangan paling megah. Upgrade diri bukan tentang menang dalam diam, tapi tentang sembuh dalam tenang. Tentang tidak lagi peduli pada siapa yang menyesal, tapi fokus pada siapa dirimu sekarang dan siapa kamu sedang kamu bangun. Kamu versi baru, bukan untuk mereka, tapi untuk hidupmu sendiri. Kini kamu mulai sadar. Kamu tidak perlu balas dendam. Biarkan perubahanmu bicara. Biarkan energi tenangmu mengganggu mereka. Biarkan versi barumu menjawab semua keraguan. Diam tak selalu kalah. Kadang, diam adalah bahasa paling menggetarkan. Kamu bukan lagi pribadi yang buru-buru menjelaskan segalanya. Tidak semua luka perlu diumbar, tidak semua proses butuh pengakuan. Semakin dewasa, kamu tahu, diam itu kekuatan. Karena yang benar tidak butuh pembelaan, dan yang tumbuh tak butuh pengakuan. Hari demi hari, kamu semakin tidak ingin membuktikan apa-apa. Fokusmu berubah, bukan lagi pada mereka yang tak menghargai, tapi pada diri sendiri yang layak dicintai. Kamu mulai memilih kualitas, bukan kuantitas, ketulusan, bukan keramaian. Kadang kamu masih rindu, tapi kamu tidak bodoh untuk kembali. Kamu tahu, yang menyakitimu sekali, bisa mengulanginya lagi. Maka sekarang, kamu memilih berhenti. Bukan karena tidak cinta, tapi karena kamu cukup cinta pada dirimu sendiri untuk tidak diabaikan lagi. Kamu mulai mengerti bahwa luka bukan akhir segalanya. Justru dari sanalah kamu belajar mengenal dirimu yang sesungguhnya. Ternyata kamu kuat. Ternyata kamu bisa. Ternyata kamu tak serapuh yang dulu kamu pikirkan. Dan itu layak dirayakan. Kamu tidak lagi mengejar validasi. Tidak juga sibuk menjelaskan siapa dirimu. Sekarang kamu tahu, kamu cukup apa adanya. Dengan semua luka, tangis, dan perjalanan panjang. Kamu bukan siapa-siapa bagi dunia, tapi kamu segalanya bagi dirimu sendiri. Kamu sudah berhenti jadi tokoh figuran dalam hidup orang lain. Sekarang, kamu adalah pemeran utama di hidupmu sendiri. Dan itu berarti kamu berhak memilih naskah, alur cerita, dan siapa saja yang layak ada di panggung kehidupanmu. Kalau dulu kamu menunggu diselamatkan, sekarang kamu belajar menyelamatkan dirimu sendiri. Kamu tak lagi berharap siapapun mengerti rasa sakitmu, karena sekarang kamu sudah cukup sadar bahwa bertahan sendiri pun tak apa, asal kamu tidak kehilangan arah. Upgrade diri bukan pencitraan, tapi keputusan sadar. Kamu ingin lebih sehat, lebih waras, lebih kuat. Bukan untuk disukai siapapun, tapi untuk bisa menatap cermin dan bilang, akhirnya aku bangga sama diriku sendiri. Kamu tak perlu berisi untuk membuat dunia tahu kamu bangkit. Energi ketenanganmu sudah cukup membuat gaduh hati mereka yang pernah meremehkanmu. Semesta tahu, kamu tahu, dan itu lebih dari cukup. Kini kamu tahu, balas dendam terbaik bukan membalas, tapi berhasil hidup tenang, berhasil mencintai diri sendiri, berhasil tertawa tanpa luka lama menghantui. Dan saat kamu bisa berkata, aku baik-baik saja, tanpa pura-pura, itulah kemenanganmu. Jalan menuju pulih memang sunyi, tapi kamu tidak sendiri. Ada versi dirimu di masa depan yang sedang menunggu, versi yang tersenyum tulus, bahagia, dan tidak lagi membawa luka sebagai beban. Dan kamu sedang berjalan ke arahnya sekarang. Tiap malam kamu belajar menguatkan hati. Tiap pagi kamu memilih bangkit meski rasa lelah belum sepenuhnya pergi. Tapi lihat dirimu sekarang, kamu tidak menyerah. Dan itu artinya, kamu sedang menang perlahan. Tapi pasti, kamu tidak harus cepat. Kamu hanya harus konsisten. Luka memang tidak hilang dalam semalam. Tapi, tiap langkah kecilmu hari ini adalah hadiah untuk dirimu di masa depan.
Tetaplah berjalan, meski perlahan. Karena kamu sedang menciptakan versi terbaikmu. Dulu kamu ingin diakui, sekarang kamu ingin dimengerti. Tapi yang lebih penting, kamu mulai memahami dirimu sendiri. Dan saat kamu benar-benar mengenal dirimu, tak ada satupun yang bisa merendahkanmu lagi. Kamu tidak lagi butuh semua orang tahu prosesmu. Kamu hanya ingin hidup damai, jadi versi dirimu yang utuh, tenang, dan jujur. Upgrade dirimu pelan-pelan, tanpa bicara, tanpa pamer. Biar semesta yang menjawab bahwa kamu telah menang. Kamu nggak perlu lagi menjelaskan siapa dirimu sekarang. Karena yang dulu pernah meremehkanmu, akan segera melihat sendiri siapa kamu sebenarnya. Tapi, pertanyaannya sekarang, setelah kamu naik level, siap nggak kamu kehilangan mereka yang cuma bisa melihat versi lamamu? Dulu kamu ingin diakui, sekarang kamu ingin dimengerti. Tapi yang lebih penting, kamu mulai memahami dirimu sendiri. Dan saat kamu benar-benar mengenal dirimu, tak ada satupun yang bisa merendahkanmu lagi. Lanjut ke part 3, karena di sana kamu akan tahu, diam bisa membungkam dunia, tapi tindakan bisa mengguncangnya. Sampai jumpa di video berikutnya.